Etu girja bhitor te punchia time te Psalms 127 verse 1, 2 tu ami laga mon te hali dise to. Ishwar laga kotha pra koi ase, ghor banai dia tu mistri khan pra iman bhal bhal ghor banai kena thakile bi, Ishwar pra itu laga duan, itu laga city, itu laga busti tu bachai dia nai koile eku kam laga nohoi to koise. Ishwar pra protect kura nai koile eku kam nai de koise. Age te koise to na. Ama khan itu laga busti aro bishi sundur, bishi develop kuri dibole karne suku pani aro bishi giribi koi ase de. Hallelujah. Apni laga suku pani giria tu na bishi precious ase koi ase. Ishwar tu ami laga mon te itu word hali dise to. Yate aro verse 2 te sai kena ja time te, zinda thakibole nimite bishi kam khan kurile bi misa misi ase. Fijor te bishi uthile bi, joldi uthile bi, rati te bishi diri pra ghumabole jaile bi misa misi ase. Kile koile manu khan ghumai thakile bi, Jehovah jun ke bhal lage, tai ke he ashish di thake koise. Amen. Amen. Hallelujah. Ishwar laga morom. Kiman Bible verse bhal tu itu laga girja khan karne dise na. Itu karne ami khan dunia laga kam karne tu morning uthi ase, rati te he manu khan sob guma piche te gumai ase koile bi, apni ami Ishwar laga icha te thakia nai koile mane itu eku kam laga nohoi de koise. Hoile bi apni Ishwar laga icha, yate Ishwar laga icha thakia manu khan logote tu moi pra tai khan gumai kena thakile bi ashish rakhi dibo koise ho. Praise the Lord. Kiman bi bhal ase. Ami laga mon te ki hali dise moi itu koi di ase. Te khara kuri ase. Thank you. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross before me, before me, the world behind me. Hallelujah. The cross before me, the world behind me. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Ami khan sob manu, Isor, ami piche na jabo de. Isor, ami laga jiban, ami laga paribar, Oh, hallelujah. Ki jaga te thakile bi Isor, ami apuni laga ase enika kobo. Aru Isor, ami ke bi etu laga blessings dibi de. Nijor nijor ki laga blessings mangi kena ase, mangi na prarthana kuribo de. Ki laga prarthana kuribo de. Andhera te thakia khan, Isor morom najane, dunia laga khushi te birai thake. Isor logot ahibi, shanti jiban loi lobi, pap laga rasta para wapas ahibi. Rukhi ase Isor apuni ke. Tai laga morom dibole. Sona chandi taka pra kinibole naparia, ami khan ke dibole rukhi ase. Notun Jerusalem te biswas kuria manu khan khushi laga gana tu gai thakibo. Praise the Lord. Dukhia laga awaz tu, kandia laga awaz tu, Jisu ahia la din te Etia ami khan laga founder Sir Aaron ke homoi di ase. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, bishi dhanyabad di ase. And then secondly, one is ami khan laga respected pastor, women pastor, aro council laga member khan kiman thakibo, apni khan believers kiman jon ahi kena ase, sob ke Isor laga naam te ekjon ekjon ke salam kuribo naparile bi Isor laga naam te salam janai di ase, aro bishi dhanyabad janai di ase de. Ami yate first day aha time te, baba khan sob age ahi jaise de. Aro maiki khan toh olop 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 piche te ahi jaise. To mete bishi khushi paise. Hallelujah. Age te bi kori na jaise. Baba khan, mota khan age te aha to na bishi khushi paise de. Aro bacha khan aro chokra khan, chokri khan to ekta bi nai. Etu khan to bacha napa jat ase. Hoile bi apni khan kot kot lokai dise ami khan najane de. Pai na to thakibo apni khan na. Hoile bi kot te rakhi dise najane. Etu nimite dusra din te to hoile mane bhal Isor pra uthai, uthai, uthai kena ja time te apna khan laga chokra chokri khan pra borta kuribo de. Hallelujah. Age te koi kena jaise, bosti dangor hoi jabo. Nohoise koile to Isor pra asis kuri dibo. O nohoise koile to alag alag laga etu dunia te thakia laga needs khan sob to prophesize bi kuri dise, prarthana bi kuri dise. Yes, etu khan prithibi te thaka time te sob ami khan lage de, ami bi lage, apni bi lage, sob manu khan pra lagi ase. Hoile bi dunia laga prithibi laga sob to pai kena thakile bi, kunba manu ekta pra tu laga prithibi to nijor laga hoi jaile bi, nijor laga atma haraise koile to ki faida ase? Koise Bible pra de. Hallelujah. Etu nimite etia to ami khan dunia laga prithibi laga sob asis karne bi ami khan amen koina loa piche te, etia to nijor laga atma phale aro turn kuri na check kuri sabo de. Amen. Hoile bi Isor pra ami khan ke lobole mon ja to hole mane the highest achievement. Ami khan Isor nimite ami khan pra highest achievement to ki ase koile mane harai kena thaka atma, giri kena thaka laga atma ke Isor laga osor te ana to etu highest achievement ase koise. Hallelujah. Job pa to, bosti dangor hua to, AC laga church bana to, building dangor bana to etu nohoile bi church asli laga church to hole mane apni ase, ami ase koise. Amen. Amen. Etu nimite, it's not about the new church, it's not about the new dress, it's not about the new things. Hoile bi, we must become new. Amen. Praise the Lord. Etu need bi nohoi de, may bi nohoi de, hoile bi we must ase. Ami khan to notun he hobo lage. Atma te aro pani te ami khan to notun jonom hobo lage koise to. Amen. Etu nimite nijor nijor ke ekbar ami khan study kuri sabo. Ami bi hosa bi jonom kuri kena Isor to aji aise koile to ami eko nohoi. Ami laga life to ketia ketia Isor pra matile bi ami jabo paribo koina. Apni nijor ke confidence ase na nai? Etu laga Christian hobo lage de etia to de. Amen. Maybe bi nohobo. Aro sabo, enika bi nohobo. Hoile bi nijor pra nijor ke proof hobo lage. Ami aji yate bi koi kena ja time te, our Christian life is about death and life. Mora aro jiban laga matlab ase de, ami khan laga jiban to. And not only that, about hell and heaven. Hell jabole aro heaven jabole, etu laga duita farak te he ase, ami khan pra yate aji girja te ahi kena thaka to. Yate ami khan government side laga Modi pra ki ki dia laga etu phak kuribole laga etu laga etu khan laga to kobole laga ami khan campaign aha nohoi. Hoile bi atma ekta kineka sorgor te punchibo etu laga gospel to kobole aha laga ase de. Amen. Aro Jisu Krista loa to kineka hobo lage, Jisu ke lobole kineka hobo lage, Jisu loa manu khan to kineka hobo lage, Christian ekta to the follower of Christ, Jisu laga piche te bira manu to kineka jiban thakibo lage, etu kobole aha laga ase de. Amen. Praise the Lord. Apni to biri khai kena thaka to hoile mane nacharise kole mane apni laga lungs bia hoi jabo de. Modu khan khai kena thaka to hoile mane apni laga liver bia hoi jabo de. Eneka koi kena thaka to hoile mane bachai dibole mon hua pra ase de. Amen. Isor pra apni ke etu khan nakhabi nakoribi koa to apni laga paisa harai jabo ho, bacha palibole naparibo ho koa laga kotha nohoi. Hoile bi apni to Isor laga girja ase koa laga matlab ase. You are bought by a price. Apni ke kunba pra kini loise to. Amen. Apni ke kun pra kinise etu apni jane na najane? Etu laga guitar to poila to hoile mane khuri hoi kena thakise. Etu Chinese made ase, Yamaha ase na. To etu to mane China te thakibo de, etu la khuri to de. Hoile bi katise to. Kati kena mill te jaise to, mill te jai kena kati kena to hoile mane itia guitar banai loise. Aru itu laga guitar to ami pra kini loise. 25,000 pra ami kini loise. To itu laga guitar to kun laga bi nohoi, ami laga hoi jaise. Amen. Itu nishina apni to apni nijor laga nohoi ho. Apni ke kunba manu pra dam di kena kini loise. Jisu pra kini loise de apni ke de. Itu nimite apni nijor pra jabole mon jate, nijor pra kuribole mon jate, nijor pra khabole mon jate, apni khushi kuribo naparibo. Apni laga upor te malik ekta ase. Hallelujah. Apni ke judge kuribole, ami ke judge kuribole laga malik ekta ase de. Aru itu laga judge to, ami khan laga judge to bishi mon lamba. Hallelujah. Bishi morom pra borta laga judge ase de. Hallelujah. Ami khan ke relent and relent and relent. Ami khan ke maaf kuri, kuri, kuri kena aji tak apni laga jiban bhal rakhi kena, tar laga osor te draw kura to tai pra rukhi kena ase. Hallelujah. Apni hoi, age te koi kena thaka nishina, ami tu itu na khai, ami tu itu na kore koi kena thakibo pare. Hoile bi simply good. Khali bhal hoi kena to hoile mane bhal jani kena nakura bi itu bi pap ase. Aru bi koi ase to na. Itu nimite atma te ami khan komai kena thakise kole to. Apni aji tak bi sabo, Christmas time te koshish kuri sabo. Noise kole to alop din pichete charibole koshish kuri ase. Noise kole to aya hosa ase, itu bia ase janile bi apni decision lobo napari kena tate he apni enika giri kena thakise kole mane apni decision lobo napara time te achanak te ahi jabo de koi ase de. Isor ahibole laga to hole mane aji Mokokchung punchise koise, Chumukedima punchise koise koi na khabar te bi flash na koribo. Aro Nagaland Post te bi nadibo, Morung te bi nadibo, YouTube te bi nadibo de. Ami khan laga jiban te achanak komai kene bi jabo pare. Hoile bi ami khan laga life to bhal hua time te loi jabo na, bia hua time te loi jabo na jane. Amen. Itu nimite John chapter 7 verse 6 te koise, "My time has not yet come, but your time must be always ready," koise. Hallelujah. Jisu pra koise, ami laga homoi aha nai, hoile bi apni khan laga homoi to hodai nimite tayar kuribo lage koise. Aji yate kunba tayar na kuri kena thakise kole to, aji tayar kuri lobi de. Isor lua to dukh nohoi de. Amen. Isor lua to khushi ase. Isor lua to na, Isor lua to hoile na bia ke khing kuri jai. Hallelujah. Itu nimite aji ami khan decision loi lobo de. Christianity is not about enjoying 6 day, phale phale Dimapur te jai na, market to phale Dimapur jai na, Jalukie jai. Jalukie na. Jalukie town te jai kena Monday pra, oi, Saturday tak, ephale ephale khushi masi te ami laga khushi te birai kena, Sunday te bell mara time te alop alop dress bhal lagai kena, yate ahi kena Isor logote, "Hallelujah, Tingwang, Tingwang," koa to nohoi de. Hallelujah. Praise the Lord. Tingwang to thualo, Tingwang to thualo. Koi na? Itu nohoi de. Yate ahi kena to hoile mane itu ekbar church te jai kena, aro Monday to Saturday to Tingwang to pauri kena aro jaise kole to nahobo. Itu ase. Itu nimite Isor pra ami khan ke grace, tai laga anugrah di dise. Manu khan pra koi, "Itya to hoile mane warning laga preaching na koribi na," koi. Nohoi, warning na thakise kole to manu khan Isor laga grace ase, grace ase koi kena sob to drift hoi kena jai jabo to na. Isor pra ami khan ke anugrah dise, yes, of course, 100%. Isor ami khan ke morom kore, anugrah dise. Tai itu laga anugrah dia to pap kurile bi kun hoi koi kena dia laga nohoi to. Hoile bi, hoi, pap kuri kena thaka manu khan bi ami samai di ase de. Itu ami bhal samai dia time te mon khurai kena ahibi koi kena grace period dia laga ase. Amen. Praise the Lord. Itu time te ahibo naparise kole to kinika hobo? Aru grace period dia to ki ase? Grace is all about God is giving a time to repent. Repent kurile homoi di ase, and to grow into holiness. Sapha wala, sapha wala, Isor logote osor wala, osor wala ahibo nimite homoi dia laga ase de. Amen. So, ami khan to bhal wala te jai ase na, nohoi kena letra wala te jai ase? Nijor ke aji, kun ke bi nohoi kena nijor nijor ke ekbar question kuri sabo de, koi na problem mon ase. Yate, are you drawing, ketia ami khan James chapter 4 verse 8 te koise to na, "Draw near to God and I will draw near to you," koise to na, James chapter 4 verse 18. So, apni Isor logot draw kura laga kosis kure to na, Isor laga piche birabole apni kosis kuri ase na, kosis kura nai koise kole to, apni Bible man jani kena thakibo pare, Isor laga kotha hajar bar bi huni thakibo pare de. Hoile bi apni draw kura nai kole to apni drift hoi jabo. The difference between draw and drift are quite different. Suppose ami Bible to Genesis to Revelation itu laga kotha to sob jani ase, example de. Ami being born and brought a Christian family ase, itu laga kahani sob jani thakile bi, apni jana pra to apni ke bachabo napare ho. Buja pra bi napare. Jana pra, buja pra ase kole to Lucifer khan to Satan nohobo to. Lucifer, Satan khan to ami khan pra he tai bishi jane, Bible bi apni pra, ami pra bishi, bishi jane. Aru Isor laga right hand kuri kena thaka laga ase, tai to hole mane draw kura nai, drift kuri jaise to. Itu ase, itu nimite ami khan suppose ami khan laga life to Isor ke prarthana kura, Bible pura, church ja, nohoise kole to fasting and prayer loa, itu khan to ami khan laga life te continue kuri kena najaise kole to aste aste pra ami jani kena thaka to Isor logot pra dur wala, dur wala, dur wala, dur wala hoi kena jai jabo. Aro najane kena achanak te calamity koise. Calamity koa to hoile mane achanak te jani jani na giri ja laga log, giri ja laga life bi hoi jai de. Ami khan laga Christian laga life to hodai draw kura laga Christian life hobo de koina ami encourage kuri di ase. Kile mane Matthew 7:21 te koise, "Not everyone who calls to me, 'Lord, Lord,'" Baba, Baba, age te ami Tingwang, Tingwang koise. Itu mata manu khan sob tu sorgot najabo koise. Hoilebi he who does the will of the Father koise. Amen. Amen. Ami khan la Christian laga life te does to thakibo lage de. Does to ki ase kole mane kura manu. Bible pra bi koise, aru James te koise, apni biswas ase koina kam kura nai kole to mura ase koise to na. James chapter 2 verse 19 te koise, "You believe there is one God," koise. Apni pra biswas ase, yate ami ekjon ekjon ke Isor ase koa to apni biswas ase na nai koa time te biswas ase kobo de, sob manu de. Itu James chapter 2 verse 19 te koise, Isor ase koa to apni pra biswas ase. Apni biswas kura nishina Saitan bi biswas ase koise to. To Saitan bi biswas, apni bi biswas, ami bi biswas, to eki level hoi jaise to na. Hoile bi apni biswas ase koina biswas laga kam nishina kura nai koise kole to mura ase koise. Etu nimite ami khan laga biswas to hoile mane fruitful hobo lage. Your action, apni Isor loise kole to moto nakhabo do. Hallelujah. Apni hosa Isor ke bhoi kuri ase kole to apni to hoile mane manu ke forgive na kuri kena enika jealousy hoina nathakibo. Apni Isor hosa loise kole mane apni to biri nakhabo. Kile mane itu khan sob to hoile mane Isor logote itu sapha nohoa laga ekta ase. Aro pobitro atma pra nathaka laga jiban to kinika ase kole mane itu khan laga practice te jai jai. Ami khan Romans chapter 8 verse 9 te koina thaki ase. Kunuba manu laga jiban te Jisu Krista laga atma to nai, enika hoise koile to tai Christian ase koi thakile bi tai to Jisu laga hua nai koise. Hallelujah. Roman chapter 8 verse 9 laga B part te pai jabo. Kunba kunu laga manu laga jiban te Jisu Krista laga pobitro atma to thaka nai koile to tai to Jisu laga nohoi koise dei. Itu nimite ami khan kiman Christian, ami khan iman sal Christian hoise koa pra ami khan heaven jabole nohoi. Hoilebi apni laga biswas, ami laga biswas to hodai kinika biswas ase itu nishina hodai kuti thura laga. Christian is not about what we start, but what we end. Hallelujah. Shuru hua to nohoi de, hoilebi ending to ase. Prithibi laga race pola to kheta baji kura to kuri kena referee to mara time te kun dauri kena kun first line te punchi jai, to khan ke first koi kena uthai de to na, prize de to na. Hoilebi Christian laga race to enika nohoi de. Christian laga larai to, Christian laga race to itu nohoi. Christian laga race to apni slow hoi thakibo pare, alop slow hoi thakibo pare, fast hoi thakibo pare. Hoilebi apni race na kuri kena kuntu finishing line tak apni piche na kurai kena jai jai kena punchi ase, itu hobo lage. Hallelujah. Fast ke nohoi de, hoilebi end to hobo lage. Itu ase. Itu nimite, itu ending part tak jabo para laga ekta hobo de koina ami kobole mon ase. Itu nimite ami phat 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 jai jabo. John chapter 15 laga 2 te bi likhi kena ase, "Every branch that does not bear fruit, he cuts away, and every branch that bear fruit, he prunes," koi ase. So, Jisu Krista pra koise, "I am the vine and you are the branches," koise. Ami itu drakha laga, itu laga gas to ami ase, aru apni khan to itu laga branch ase koise. Aru itu laga branch kun guti thura nai, itu khan ke kati kena phelai de koise to na. To Christian ase koi kena, ami bi Christian ase koi na church te boi thakile bi, itu laga branch guti nathura laga branch bi tai laga vine te thakise nohoi. Hoile bi etu branch tu etu vine logote thakile bi, connect kuri kena thakile bi, church laga member hoile bi, Christian ekta hoi thakile bi, guti dhora nai koise koile to katibo koi ase dei. Guti dhora nai koile to katibo koi ase. Aru etu laga guti to ki dhoribo lage? Morom thakia, khushi, love, joy, peace, long suffering, patience, gentleness, goodness. Etu khan ami khan laga jiban te etu khan laga guti to Christian ekta ase koile to ami khan dhoribo lagibo dei. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Etu ase. Etu nimite etu branch khan to guti na dhora khan to hoile mane kati kena phelai dibo. Aru bi guti dhora manu khan ke bi prunes kuribo koi ase. Amen. Hallelujah. Etu bishi bhal kotha aru ekta ase. Praise the Lord. Guti dhora manu khan ke bi prunes kuribo koa to hoile mane Isor jani kena thaka, Isor laga kam kura manu khan logote bi prunes kuribo koa to, pastor logote bi prunes kuribo, ami logote bi prunes kuribo, women pastor logote bi prunes kuribo. Prunes kura to ki ase? Kati do, prunes kura to bi kati do. To dao pra hoile bi, kenchi pra hoile bi, kunba flower prunes kurise na kura nai? Flower khan ke ini katise koile to aro bishi ulabole diye to na. Etu nishina manu laga jiban te bi Isor pra ami ke bi Isor kam kuri na thaka manu khan ke bi prunes kuribo koi ase. Matlab hardship bi log kuribo, trials bi log kuribo, temptation bi log kuribo. Hoile bi etu prunes kura to ki karne ase koile to, to bear more fruit koi ase. Amen. Amen. Etia ami yate women pastor pra khara kuri kotha kura time te, women pastor tu eneka hobo lage de, koi na loi thakise de. Hallelujah. Ekdam tai tu hoile mane josh pra atma te khara pra kotha kuri ase to. Eneka manu pra he hosa bi leader kuribole fit ase koi na ami yate koi na, "Hai Isor, thank you de, eneka la women pastor yate rakhai thaka to." Alop jungle bi ase, alop jungle bi ase, etu nimite eneka narakhile to kot hobo? Ena thakise de, bishi khushi paise de. Prunes kuri ase to. Pani iman dur pra bukhi kena prunes kuri ase to. Women pastor ase koi kena, eneka ekta tak kuri kena, eneka hoi na, eneka hoi na, eneka hoi kena thakia laga etu nohoi to. Hoile bi aji prunes kuri ase to na, hallelujah. Pastor ke bi prunes kuri ase to. Eneka laga, etu khan sob to ami maiki dujon bi etu laga prunes to pai kena ahi jaise de. Training loi loise to. Etu nimite, etia dukh manu khan ke sabole nimite lesson hikise. Amen. Praise the Lord. Taka paisa na thaka manu khan kinika dukh ase etu bujibole dise. Bimar manu khan ke kinika modot kuribo lage etu hikise to. Etu nimite thank you Isor. Etu in those days, etu laga din te ami jun ke trials log kuribole James chapter 1 te koise. Hey, count it joy when you face trial koise. Amen. Ami dukh kosto log kura time te Isor ke thank you kobi. Kile mane etu apni ke perfect hobole banai ase koise. Hallelujah. Praise the Lord. Etu ase de, etu nimite ami khan ke prunes kura time te, Isor pra ami khan ke banai kena thaka time te ami khan khushi pabi de kobole mon ase. Not unto death, etu pra apni ke morai dibole laga nohoi de. Hallelujah. Trials to alag ase, whereas temptation to alag ase. Temptation to hodai Satan pra bi temptation kura nohoi de. Temptation to ami khan laga desire pra bi olai jai to. Ekta ama bishi prarthana kura la ama ekta thakise koise de. Aro tai to bishi prarthana kure, tai laga chokra to modu bishi khai koise. Aro modu bishi khai. Eneka hoi na thaka to modu khai na aise koile, "Satan, apni pra ami laga chokra ke cholai kena modu khelaise na, etu korise na," eneka hoi na koi thaki koi. Aro ek din to etu laga chokra to aro ekdam khai kena to tai khan laga guha to ring bi hala nai koise de. To guha laga osor te giribo nishina modu khai na ghumai thaka time te Satan pra ahi na etu prarthana ama logote, "Ama, apni laga chokra to aro guha laga osor te modu khai na giribo nishina ghumai ase de. By chance girise koile to ami khan ke blame na dibi." Satan pra koise koise to. To khali Satan pra nohoi de. Ketia James e Hebrew te likhi kena thaki ase, when our desires, ami khan laga desire to grow hobole de na, mangsong laga. Etu time te Isor logot pra ami khan dur hoi ja time te pap to conceive hoi jai koise to na. Etu ase de. Etu nimite yate bohi kena thaka manu khan sob to hoile mane, yate to sa time te dat bi sapha sapha dikha pra bishi khushi ase de. Yate to tamul bi nakha, biri bi nakha, modu bi nakha manu khan he bishi hobo. Clap ekbar kuri dibo de. Hallelujah. Aro kunba alop alop eneka Eneka kuri thaka manu khan bi aji pra to stop hoi jabo, biswas ase. Amen. Praise the Lord. Kile mane etu laga kotha to takat ase. For the word of God is living and powerful. Praise the Lord. Sharper than double-edged sword. It piercing even to the soul and spirit. It goes through the joints and marrow. Isor laga kotha ekta prophesy kura time te jing goosebump ulai jai to. Hallelujah. Aru etu receive kuri jai, etu laga spirit pra work kuribo dibo. Ami khan laga jiban te nijor laga kosis kura to gao mosam pra kosis kura tak to ami khan alop din karne he jai, dur jabo na pare de. Hoile bi atma, hosa la pobitro atma to receive kuri na kam kuribole dibi to, etu time te apni sob kuch kuribo pari kena jai jabo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Etu ase de. Etu nimite ami khan laga jiban te aji pra to hoile mane yate tai pra cut kuri kena phelai de koi ase. Etu nimite aji pra ami khan laga jiban te ki guti thora nai, ki ki bia laga branch ulai kena ase, kati kena phelabo de ekta ekta de. Hallelujah. Praise the Lord. Manu ke maaf kuri dibo na para la branch bi aji kati kena phelai dibo. Praise the Lord. Amen. Manu ke maaf na kura pra ki paibo? 10 taka bi na pai do. Hallelujah. 10 taka bi na pai de. Ami laga life te bi na, ami hodai testimony kure. Manu ke maaf na kura laga bi na bimar bishi dangor ekta ase de. Bishi bimar dangor ekta. Ami ekta manu ke maaf na kure. Eneka hoina, tai ke dikhise koile to, tai aise koile to, eko saman lobole na thakile bi, ni dukan te gusi kena eneka hoi jai de. Aru tai par kura time te aru jai. Ami eneka laga manu bishi mon bia laga manu ekta thakise de. Isor na lua time te de. Eneka hoi kena thaka to ek din to kina hoise koile mane ami dukan bi run kuri kena thakise de. Etu time te ami laga maiki to ministry pra aise. Tai first ministry kam kurise to, aru ami to tai laga piche te aha laga ase. To tai etu time te Alto thakise. Promotion ahi jaise na etia to na. To Alto thakise. Etu time te ami pra sabole mon na thaka manu to etu bi town pra ahi jaise. Thik parking to ekta he ase to. Aru ami laga maiki to ami laga dukan te etu loi jabo de, bacha khan karne, tiffin karne koi na, ami jun dukan kore to na, etu nimite tai to loi kena jaise. Bishi respond bhal kuri ase de. Thank you, Reverend Pastor ke de. To eneka hoi kena thaka to, tai sob to gari te hali dise, krum, kring thakise. Thik ami pra sabole mon na thaka to, aise to. Aha time te colony phale to eki ase. Etu nimite tai pra, "Apni bi colony te jai ase?" koise ami la maiki pra. "Hoi," koisile, "Ami la gari te ahi jabi," koi na na. Ami pra sob se sabole mon na thaka to, ami laga maiki laga next seat te bohi kena loi jaise. Is, etu time te mon bhanga to na. Fridge ke mari mari kena ami la phone korise. Kile etu manu ke loi jaise? Isor lua nai to na. Isor lua nai to. Jealousy. Aro hat te bi dagi alop ulaise. Fridge bi chokta korise. Fridge bi chokta korise to. Hoile bi na, ami etu laga Bible to hodai koi thake. Ami etia he theology alop puri kena thaki ase. Poila ami theologians nohoi to. To ami etu kitab pura to Genesis to Revelation to ami dukan pra complete kura la ase de. Dukan laga rack eneka sisa rakhe. Etu time te ami eneka kuri kena, "In the beginning, God created the heaven." Ni puri, puri, puri kena ja time te, kiman dukan te etu Bible puri thakibo, ami laga mon sapha wala, sapha wala aise de. Hallelujah. Ketiaba tu Isor laga kotha iman, Isor tu jonom kura tu guru laga ghor te jonom kurise, apni laga pap karne maki mochor thaka gonda jaga te, aya, ami karne jonom kurise na. Ketiaba atma pra sua time te ami store room te jai, store room te jai kena kneel down kuri kena, ephale spider net bishi thaka laga jaga te jai kena prarthana kore. Hallelujah. Praise the Lord. Dukan te de, dukan te ami nijor revival ahai, ahai kena Isor loi loise. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sapha wala, sapha wala. Aru ek din tu paise, apni pra kunba manu ke prithibi te apni kunba ke maaf kura nai kole to, sorgor te thaka Baba pra bi apni ke maaf na kuribo de koa to ami paise to. Oh, Isor eneka ase, koise ami. Hallelujah. Praise the Lord. Eneka hoina, ami utu manu ke maaf kuribo, aru etu manu ke bi maaf kuribo, eneka kuribo koina ami laga mon te Isor laga kotha pra decision lobole dise. Yes. Kun pra bi ami ke maaf kuribi bi koa nai, maiki tak bi najane to. Aru ami maiki ke, "Etu manu ke kile loi jaise?" Eneka phone kura time te, "Etu ki loi jai, ki hoi?" Koise ta. Tai to najane to, bimar to na. Hoile bi ami pra koa time te simple pra tai response kuri loise. Ami gusa hoi ase de, koi na na, fridge bi mari mari na tai ke phone korise to, Isor na lua time te. Hoile bi na, Isor lua piche te ami tai ke bishi morom hoi jaise ho. Hallelujah. Tai ke jai kena bi, tai duty jabo koa time te maiki ami jun jai kena tai la ghor te bi jai kena prarthana bi korise ho. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ketiaba, ketiaba to hoile mane tai laga ghor te jai kena ami jun jai kena prarthana kore ho. Etia to ami bishi morom hoi jaise. Aro kile mane, aya, ami iman bia manu na. Tai to ami pra bishi bhal manu thakise to. Ami hi bia ase to, koi kena. Ami laga komjori to ami buji paise. Hallelujah. Hallelujah. Manu ekjon ke maaf kuribo napara to na. Ami to ke women pastor ke bishi gusa hoi jai ase. Poison khabo. Koi na na, manu ke gusa hoi na nijor poison kha nishina ase koise. Buji ase wala? To ami etu manu ke maaf na kura to tai to eku na jane to. Tai na, tai to eku nohoi na, hai ho koi na berai ase. Ami to iman burn kuri ase, ami ekla, ami ekla dukh di ase. Isor pra bi etu khushi na pai. Etu ase. Aro manu ke maaf na kura to etu ekla nohoi kena nijor pra ami jail te jabo de koi na tala dangor pra crack kuri na bohi na krang koi na jail bitor te bohi kena corner te bohi kena chabi to pocket te hali kena ami manu ke maaf na kuribo koi na nijor jail te boha nishina ase koise. Buji ase wala? Manu ke maaf na kura to manu karne eku bimar nai to, kiba tai khan logote eku loss bi nai, eku phaida bi nai to. Apni he ase loss hua to, ami he loss ase. Etu nimite just forgive and forget it. Jisu pra bi koise, Hebrew chapter 8 laga 12 te koise to na. Ami to apni khan ke kiman pap, apni khan la lawless deed, apni khan la kiman sin thakile bi, ami apni khan ke maaf kuri diye. Aru etu maaf kuri dia piche te, your sins I will remember no more, koise. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan dunia laga manu to maaf to korise, pastor pra enika kuri kena ami khan hoi compromise bi korise. Hoile bi etu din laga to starting to pastor pra ase de, hosa de. Ami khan to enika repeat kuri do na. Hoile bi Isor to na apni ke, apni kiman hajar laga pap kuri, dangor, kiman chutu, kiman medium pap kuri thakile bi, Isor to maaf kuri dise koile to yate bi nahai koise. Hallelujah. Praise the Lord. Kiman sundor. Tai pura puri pauri jai koise apni laga pap to de. Titia apni repent kuri kena tai logote sorry koi na aha time te, the things I do, I do them no more. Ami khai thaka aru na khabo. Ami jai rasta na jabo. Ami pra bia bhabna kuri thaka to aru aji pra etu Isor sapha laga atma pra ami laga mind to renew kuri dibi de koi na. Ami nutun manu ekta hobo koi na aha time te Isor to ami khan ke maaf kura piche te tai remember bi na kore koise. Praise the Lord. Praise the Lord. Etu nimite ami khan aji ki laga roots pra apni logote bi guti na thura la, etu khan guti na thura laga ase to. Manu ke maaf kuribo napara laga ephale ulai ase. Manu ke suku jula laga ephale ekta ulai ase na, nisa pani kha laga ephale alop ulai ase na, eneka hoina jhagara kura laga, gusa hua laga, phale phale sob eneka ulai thakise koile to dar kuri kena atma laga dalwar to dar kuri kena chap chap kati na sob phelai dibo. Hallelujah. Aru nutun shoot ulabole dibo de. Amen. Nutun laga bhabna ulabole dibo de. Etu ase. Etu nimite ami khan laga jiban te Isor pra lagi kena thaka tu etu ase de. Praise the Lord. Ama khan Naga manu ekta preacher pra koise, iman hansi bi thakise etu din. Ama khan Naga manu laga mon tu na pathor pra bi tan ase ho koise. Pathor pra bi tan ase ho. Pressure cooker pra 20 bar, 50 bar phutile bi pathor tu pathor hi thakibo na. Pressure cooker pra aji tu na pathor dangor ekta. Eneka na, women pastor ke bi hali di kena, pani hali kena, ekdam pss kuri na, morning pra sam tak eni phutile. Aro khuli kena sabi, pathor tu pathor hi thakibo. Change na kuribo to na, norom nohobo to na. Hoile bi na, Isor laga kotha te likhi kena thaki ase. Ezekiel chapter 36 verse 26 te likhi kena ase. Ki koise koile mane, "I will take away the heart of stone," koise de. Hallelujah. Praise the Lord. Kiman mon tan thakile bi ami etu laga mon tan to hatai dibo ho koise ho. Ami laga mon bi eneka pathor nishina thakise. Apni khan sa time te iman huru eneka thakibo pare de. 40 years hoi jaise koa. Etu laga maina pra ami 40 running te jai ase de. Ami to bishi mon tan manu thakise to. Jhagara kurise koile to bonduk, nohoise koile to dalwar, nohoise koile to spear, etu khan pra jhagara kure. Muk pra jhagara nakure ami de. Ena la manu ekta thakise de. Manu khan toh etu khan laga bia bia khan kile koi thake enaka koi. Hoile bi ami iman bia manu ke bi transform kurise koile toh apni khan ke kile transform na kuribo? Hallelujah. Praise the Lord. Ami kun ke bi jhagara kuribole mon na thaka hoise. Kile mane etu laga transformation comes from the Lord. Amen. Jisu ke lua piche te Jisu laga character tu ulabole hoi jai toh. Hallelujah. Praise the Lord. Etu ase de. Etu nimite yate Ezekiel 36:26 te koi thaka nishina, "I will take away the heart of stone and I will give you a heart of flesh," koi ase. Dusra manu khan kineka change kuribo para laga mon nishina apni ke bi di dibo toh koi ase de. Hallelujah. Praise the Lord. "I will give you a new heart," notun laga mon di dibo koi ase, "and a new spirit," notun atma di dibo koi ase de. Hallelujah. Etu pra he kai kuri lobo. Etu nimite, what kind of stone? Ki laga pathor pra aji Isor apni ami duijon la majot te bon kuri kena thaki ase? Let us, 2 minute, ami khan, let us remember the story of Lazarus aro Jisu Krista laga toh ekbar ami relate kuribole mon ase de. Titia ami khan pra etu laga kotha toh sob janise, Lazarus toh mura pra Jisu pra jinda kuri dise jani ase na. Etu time te Jisu Krista pra hudise, "Martha, toh apni laga bhai ke toh kuntu jaga te buried kuri dise?" Koa time te, "Ai bi sabi Lord, yate ase," koina dikhai dise de. Etu nishina, aji bi apni laga komzor laga area, apni hopeless laga area toh Jisu ke aji koi dibo de. Hallelujah. Praise the Lord. Isor etu ase ho, ami laga komzor jaga toh. Ami etu te napare ho, koa toh Isor logote koi dibo. Etu time te Jisu Krista pra ki koise kole mane, Jisu Krista pra, "Tini hoise kole toh yate rakhise," koa time te, "Hoi," koa time te, "Oh, jinda hobo," koa time te, "Aya, gundabo ho. Ekdam hope nathaka hoi jaise toh, stink hoi jabo, 4 din hoi jaise, gunda hoi jabo," hopeless la condition ekta hoise toh. Apni laga jiban te bi hopeless hoi jaise, "Tai khan korile bi ami khan toh naparibo niki," koina thakibo pare de. Hoile if God is for you, Isor pra apni ke favor kurise kole toh, the impossible will turn into possible. Hallelujah. Praise the Lord. Naparibo niki koa toh pari jai de. Ami kon ase? Badmas mudu khai na birai thaka preacher ekta hobole kon ase? Ami ko thaka nai de, hoile Isor ke lua piche te sob atma pra chulai loi koa. Amen. Praise the Lord. To etu laga tomb te kineka Jisu Krista pra aha time te, tai pra yate buried kuri ase koa time te, "Thik ase, ami jinda kuri dibo de," koina tai la lungi uthai di kena to eneka hoina to koi, "Ami uthai dibo," koina pathor to Jisu Krista pra hatai dia nai to. Hoile bi Jisu Krista pra koise, "Remove the stone," koise. Hallelujah. Praise the Lord. Etu pathor to hatai dibi, etu hatai dise kole to ami dangor kam kuribo, koise. Hallelujah. Praise the Lord. Etu nishina apni pra aji kuntu Isor aru apni laga duijon majot te ki pra block kuri kena ase? Chutu biri ekta pra dunga pra block kuri ase neki? Mudu cup ekta pra Jisu dikhibole napara ase neki? Praise the Lord. Manu ke maaf kuribo napara pra Jisu aru apni duijon sabole napara hoi ase neki? Ki pra apni logote etu bon kuri kena ase? Etu laga pathor to hatai dibi koi ase. Isor, ami etu hatai di ase de, aji pra kole to. Isor pra, tini hole ami laga atma pra kam kura shuru kuribo de, kobo. Hallelujah. Etu time te etu laga pathor to tai khan hatai dia piche te, Isor pra, "Oi, muri kena thaka laga jaga pra Lazarus apni ulai jabi," koa time te, life hoi kena notun laga jiban te ulai jaise koise to. Hallelujah. Etu nishina, ami khan laga life te aji changes ekta anibole laga to Isor laga atma pra hobo de. James chapter 4 verse 17 te koise de. James chapter 4 laga 17 te koise, Christian bilak khan, apni khan pap koa to kun kun ke koi ase kole mane, pap to chor kura, mudu kha, marpit kura, noise kole to bia kam kuri ne birai thaka, manu laga juja juji kura, manu murai dia, itu khan he pap nohoi de koise. Hallelujah. Hoile bi pap to ki ase kole mane, bhal kam kuribole jane, bhal kam kuribole opportunity bi pai, hoile bi bhal kam kuribole jani kena nakura manu khan bi pap ase koise. Itu ki karne koi ase kole to, bhal kam kuribole jana manu khan, aji ami khan mili kena girja banabole laga hoile bi, noise kole to Isor laga kingdom banabole laga to hoile mane, kunba gana ga manu ase neki, gana pra manu ke uthai dibi de. Hallelujah. Kunba apni handicraft itu kam kuribole bishi bhal bhal jani apna ase neki, apni sundor church karne kiba ekta banai kena di dibi de. Hallelujah. Aro apni eku itu khan na kuri kena na janile bi, apni ki kuribole jani ase, Isor karne koina apni ki jani kena Isor pra apni ke ki talent di dise, itu pra Isor laga rajyo to ami khan eki logote milai kena ami khan banai kena jabo de. Pastor ekla aro women pastor karne responsible to enika dia laga nohoi. Apni bi, ami bi itu laga responsible to eki loi kena jabo de. Na ami itu kotha pra encourage kuri di ase. Kune hunise Isor he dangor bless.